sekarang kita tes mesin Jinka Pro keluaran terbaru, Jinka Pro Silver. Ini headnya sudah di sebelah kanan ya untuk tadi udah saya tes mesinnya, udah ini sudah saya tes tekanannya. Ini Jinka Pro yang terbaru nih, sudah bisa dari korel langsung, korel 64 bit juga udah bisa ya. Oke, saya tes cuttingnya. Ini ada desainnya, saya pakai Corel Draw X7. Ini desain contoh desainnya. Ini cuttingnya langsung dari sini, klik katul, muncul ini, pilihnya kan USB, saya pakai USB sambungan slotnya. Oke, kalau udah muncul gini nih, tinggal send aja. Kita lihat ke mesinnya. Ini Jinka Pro ini udah ada lampu LED-nya ya, sudah ada lampu LED di atas, terus juga udah ada titik lasernya ya. Untuk harga bisa ini potongan kecil nih. Saya tes pakai bahan Oracle ya. Oke, ini hasilnya. Saya tes pakai bahan Oracle 651. Ini hasilnya, coba lihat ya.